bondo wngjak. Chwngno rwdi chini manthai, chini tongthai, rangchak ha rwimaya khe kwmai thangdi, thapla chawi komordi. Chwngno rwdi chini manthai, chini tongthai, rangchak ha rwimaya khe kwmai thangdi, ta kebengdi lamao. Nokha somsawi pherang kogwi bo chwng tai kiriliya. Lama himtini busu habwi bo lamtai koroliya. Kubui kothoma swiwi kwlang kha kwlamni thwi bai. Chwngno rwdi chini manthai, chini tongthai, rangchak ha rwimaya khe kwmai thangdi, ta kebengdi lamao. O hano hamjaksinai. Hamjaknai. Twi chwng bachaphinai. Bachanai. O hano hamjaksinai. Hamjaknai. Twi chwng bachaphinai. Tei nwi. Orthat Ingraji bai khai 42. Bangla bai khai 42tomo. Sixth Schedule Day. Tini bai 42 bosor swkang Bharat Songbidan no songsodhon khlaiwi Tripura o Sixth Schedule chalu khlaijak kha. Abo bisi 17 bosor a jorani ancholik rajnoitik dol TUJS, Harinath Debbarma, Shyamacharan Tripura, Nogendra Jamatia, Rajkumar Reang, tei kwbangma chini a jorani jara tabuk bo onek thwijabaikha. Boni netritwe choba khlaiwi paithago Delhi ni sorkar, Indira Gandhi ni sorkar 1982 salo Tripura ni rajnoitik, ancholik rajnoitik dol TUJS bai kaisa rajnoitik somojota wngwi nai. Kendro jehetu a jora Congress sorkar, aboni bagwi borok chwngno kok rwkha, 82 o norokno chwng jesa khe bono Sixth Schedule rinai. Bharat borsho o a jora o Bharat borsho ni North East ni 10 ta ni bisingo ekta rajyo phano Sixth Schedule maya kho. Chwngno puila 1984 ni 23 tarikh August o chwngno puila ADC o Sixth Schedule chwng mano. Chini andoloni no kirijagwi a jorani Bamfront Nripen Chakraborty mukhyamantri ni je sorkar chwngno ses porjonto 1981 o ghosona khai markha Tripura o Saptom Topsil, Saptom Topsil borok chalu ma khaikha 1982 salo a election o chwng a jorao prai 13 jona chini ancholik dol khomota phaimaliya. Kintu aboni pore chini andolon teibo kora khlaikha, chini choba teibo rakha, chhatro, jubok, kormochari, nari bahini, a jorao jordar andolon khaimani bagwi Sixth Schedule chwng 1984 23 tarikh August o chwng mankha. Abono muitu khlaino tini chini oro Sona Block Committee, chwng oro joutho bhabe TMP, Tipra Motha, YTF, TWF, tai TF, khalaiwi chwng kaisa rally khlaikha. Kwbangma norok nukha na chini rally o onek kwbang, kintu aswk bai ya kho, aswk bai chwng khusi ya, Sixth Schedule bai khusi ya. Chwng naio Tripura o Greater Tipraland wngnani wngthung, abono twino Kendriya Sarkar Tipra Motha bai, Bubagra bai, Tiprasa bai accord khaimani tini prai 19 mas abo porjonto implement wngya kho. Abono twiwi, abono twino chini o choba, chini o choba thakglak. Chwng naio implement khaina wngthung dakti dakti. Sixth Schedule ni bisingtwi chini Tripura o Greater Tipraland mana wngthung, abono chini naimani, abono chini naimung. Boni bagwi, aboni bagwino chwng chini andolonno chwng soyawi khlai thangnai. O andolon jotodin porjonto tongnai, Sixth Schedule joto chini Greater Tipraland maya sak, Tiprasa Accord or implement khaya sak, o jaga o nini SIR, o jaga nini tamne bono je inner line permit, omo hai khe accord sin direct funding, land ni power, language power, abo maya sak porjonto chini o choba choli.